अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Butidongot asé de Rohingya ókkolor uore Mog bagiye zulum gorédde, iínotta Rohingya ókkol mainc bou uram fori moredde ar zulumor hódor bar ói zargói de Mongdut asé de Rohingya ókkolodda, ziín WY tablet asé, iínoré Mog bagiye Bangladecor héçake fargara de iín, ar Amerikar torfóttun Bormar mazé modot gorédde híin ruki diyé de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, itará zanor acá nái, beci duk tokolif goríyoré zindigi gorér, hon torika loiyóre zan basaiyum, e sintar mazé táigiyói de endilla halotor mazé tarár fuain ziín niki asé, iínoré bukottú loi loiyóre Mog bagiye ziyól hánar mazé golai eri zulum ottasari ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Butidongor mazé Rohingya ókkoloré Mog bagiye dóri dóri loi giyé goi, hítararé eri dibolla buliyóre héndilla bafmattún thiañ foicá Mog bagiye mager hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Butidongottú zedún Rohingya loi giyé hítarattún kessúttu 200 lak, kessúttu 300 lak, kessúttu 500 lak, héndilla héndilla thiañ ókkol demand gorér buli hoi tarár bafmar torfóttun héndilla Rohingya ókkole Butidongottún hóbor zanai. Ar ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, hítara sai sitiyóre Rohingya honó hosúri no táigileyó taráre beca beci mara dóra goijjé, endilla nizor mutór dahá faiyé de endilla asé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Endilla zulum ottasari iínoré bafmaye fúniyóre endilla Mog bagiré eçe dorhás goilleyó tarár torfóttun hoódde, tuáñrattún edún odún thiañ dile eri diyum, noóile tuáñrar fuain mari félaiyum, endilla hoiyóre domki ókkol der. Ar bafmaye hoódde edún thiañ añára iín hoçé faiyum, añárattún háiti loiti edde muckilati halot loiyóre zindigi gorá foré héen hoiyóre juab der. Bar din tuáñrattún ekena guccí asé bidecor mazé, itararé tuáñra telifón goró, tuáñraré moka gorí diyé de telifón goríbolla, tuáñra telifón goríyoré mago, héen hoiyóre Mog bagiye endilla juab der hoódde yíanoré yó zanai. Ar ziín niki Mongdor mazé Rohingya ókkol Mog bagiye wafes farar mazé zaibolla ejazot diyé hoileyó, ziín Rohingya giyé itará yó din bodin endilla mainc bou uram foriyóre beca beci zohóm ódde yíanoré dahá zar. Endilla Mongdor elaka ziyán niki Cueza asé, Cuezar Gunafara ziyán niki asé, yíanor mazé Rohingya ókkol endilla farar mazé wafes zaibolla kessúre ejazot diyé de hítara endilla February 6 tarikká házinna 4 baze ziín mainc bou asé iínoré uram foriyóre uggúa gura fua zohóm óiye ar tinzon foijjonto Rohingya beca beci zohóm óiye de yíanoré hóbor faa giyé. Goto hailla raitta házinna 4 baze ziyán niki góror bariza asé, ziyán Gunafara hoó, yíanor góror, uggúa Rohingyar góror mazé, góror bariza mazé, endilla góror aram giram mazé, zibá niki Nur Kaida hoó de híba, endilla góror aram giram mazé, lorasora uçánor mazé dóro, endilla gurafira gorédde héçe, áñçedde héçe, ziín niki yáto Mog bagi yáto military council e mainc bou ókkol gañraiyóre eijjíl de, iínoré uram foriyóre, endilla cíkka fori uggúa gura fua yó endilla duk faiyé, ar uggúa fua zibá niki asé, ibá beca beci zohóm óiye de yíanoré dahá giyé, ar zohóm óiye endilla video foto YouTube ot tuli di mana de hísabe tuli no farir. Ar Gunafarar zibá niki Shahid Akhtar buli hoiyóre zibá niki asé maiyafua 2 bosór, ibáye zohóm óiye, baade Nur Kaida 30 bosór, ar uggúa Chomi Naing 28 bosór, itará tiní zon endilla zohóm óiye. Nur Kaida hoó de híba endilla den théng mazé endilla zohóm óiye de yíanoré yó zana giyé, taráre emergency dabai ocúd gorér hoó de yíanoré yó hóbor faa giyé. Ódode February 5 tarikká ódode Gunafarar mazé ar uggúa maiyafua endilla mainc bou uram foriyóre Héng hoda siri giyé goi de, yiánor yó zana giyé, endilla January 29 tarikké yó uggwá gura fua main bunguram foriyóre théngor añçu nisottún siri giyé goi, endilla din bodin Rohingya ókkol endilla main bunguram foriyóre fuçedde yiánor dahá zar. Kiyólla hoilé dedún niki Mog ókkol, Hindu ókkol farar mare foóñsai diyé itaráre. Endilla ítara zaga mari yó din Mog bagi asé, itarar zaga nolo. Ziyán niki Gunafara asé, yiánor mare Mog bagi beci dhera foriyóre accíl, ere main bum ókkol gaijjé. Ei hísafe tará ín sáf no goríyore Rohingya ókkolore wafes diyo de, moille Rohingya moribo de, en hoiyóre endilla tará híkka mare rakí diyé, kintu e zaga ínore main bum asé né nai endilla sáf goronnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoór. Ar faralli ókkolore dorhás gorór Mog bagiye, Mog bagiye endilla to añára to sáf gora foribó de gile tuáñra to thiañ diya foribó endilla yó hoór hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Bangladecór héçe ziín niki WA tablet ókkol asé, iínore zoro sóror sáte añçar de yiánor dahá zar. Ar tarár torfóttun endilla Bormar héçe hána finar cisbis ziín asé, iínore fargara, baade ek hé kultún ziín WA tablet ókkol asé, iínore endilla fargara, boska boska fargara de endilla dahá zar. Ódode endilla WA tablet fargara de 4 lak foijjonto WA tablet ore goto hailla ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, hítara ziyán niki nafdoriya asé, Adam Jora buli hoiyóre ziyán niki eriya asé, yiánor mare February 6 tarikká raitor 1 bazi endilla honó girós sára kobza gorí faijjé buli hoi. Teknaf 71 ziyán niki hóbor asé, ibár mare lekké de yiánore dahá giyé. Ziyán niki Adam Jora buli hoiyóre eriya asé, híyanottún Mongdor héçakottún WA tabletor ziín niki bandi ókkol asé, iínore aner, ar héndilla aner de híinor hóbor ókkol faiyé de yiánolla buliyóre, ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, hítara endilla song goríyore accíl, song gorí tákonor baade endilla tin sair zon manúic endilla bondú aiyé de dekíyore, itarar torfóttun song gorí táikke, kintu buñçola yó ót faiyóre ar bar din tablet ókkol asé bosta, iínore endilla hañsa mare eriyóre luwai eri, ítara dáiye goi buli hoiyóre yó hoiyé. Baade héndilla ziín niki BGB ókkol asé, hítarar torfóttun sarí mikká héndilla átonor zoriya, tuonor zoriya, sair bosta foijjonto héndilla WA tablet ziín niki asé, iínore faiyé. Baade híinore arekbar ehón Teknaf eriyar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar átor mare gosái diyé buli hoiyóre yó héndilla Bangladecór zibá niki Teknafor théin 2 lombóror Lieutenant Colonel Ashikur Rahman hoóde ibár torfóttun midiya ókkolore hoiyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Bormar pablik ókkol asé, ítara no zane de Mog bagi hoóde híine tablet loiyóre beca beci tuong gorí giyé goi, ar ítara din bodin jaáñs jaáñs gari gari endilla oinno mikká zagar mare endilla Mog bagi mare 60 zon manúic táke de óite gile héttun 20 zone tabletor ham goré de endilla yó hóbor faa zar. Din bodin Borma agagura Mog bagir zimmadar ókkol tablet loi dóra forer. Ar héndilla Malaysia to, Indonesia to, baade Thailand to, Laos, baade India, Bangladesh, in sarí mikká Mog bagi uggwá Asiar mare dhoóñr tabletor lord father boni giyé buli hoiyóre endilla pablik ókkolor hotá mutabek zana za. Ar ziín niki Amerikar torfóttun endilla Bormare modot goittó. Ar Borma hoóde híyan Amerikar national security lla buliyóre dhoóñr hótora de híyan buli hoi, endilla ziín niki Bormar bútore mamela ókkol ór, fózzat ókkol ór, yiánolla buliyóre ziín Bormar hálot asé, Bormar dec hoóde híyan Amerikar decór bútoror security lla hótora de héndilla ekkán dec buli hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttun zibá Donald Trump asé, íte goto hailla endilla faisalanama asé de yíanore sain goijjé de yíanore yó zana giyé. 2021 ana tin goronor baade ziín niki pablik ókkolore beca diya zulum ottasari military council e goríyore endilla dorbodor gorí felonor baade endilla dec híyan internal security lla buliyóre hótora asé buli hoi order ekkán fas goijjé, ar dec híyan Amerikalla hótora ola ekkán dec buli hoi faisala goijjé de, zibá niki Amerikar 50 USC 1701, 1706 mutabek Endilla fáisala gorónor baade aijja de tommare date furai giyé goi, President Donald Trump or torfóttun héndilla date ore barái di, héndi arek bosórolla sign goijjé de, yiánor yó héndilla Amerikar hókumotor torfóttun elan goijjé de, héttun zana giyé. Ar Amerikar torfóttun hás goríyore Bormalla buliyore, ziín niki insáni hókolla baade dimokresilla, midiyar torkilla buliyore, ziín niki USAID or torfóttun modot goittó de, yáni 395,47,146 dholar foijjonto modot goittó de híinore Donald Trump or torfóttun ruki diye hoódde yiánor yó zanai. Ehát 390 dholar en hoódde gile 390 lak. 390 lak dholar hoóde híba aikká thiañ no, ibáre diya bon gorí félaiye. Há, USAID or torfóttun zibá niki thiañ modot gorá goittó, ibá loiyóre háñttua project olla buliyóre 8 miliyon dholar, dimokresi torki óibollar hamor din niki asé, inor mane nouwa project asé, ibálla 30 miliyon dholar, baade ziín niki midiya ókkolore torki goríbolla buliyóre ziín niki duwa project asé, híbattú modot goré de 1 miliyon dholar, yáni 10 lak Amerikan dholar modot goittó. Edún thiañ iín modot goríyore Amerikaye Bormar mare taráttun bidecor mare botbothani ziín asé iínore goittó, kintu sóiyi modot zeçé faore eçé no faitó. Ar Amerikar torfóttun 1 miliyon thiañ bosóre Bormar midiya ókkol asé de hítaralla hósta goittó de, héndilla midiya iíne cíkiyóre Arkanot asé de Rohingya iínolla golot information ókkol, golot hotá ókkol, propaganda ókkol félonor mare ek lombor tarár zati, zate zat tane ki añára gat tane hoóde torika híbare estemal goríyore tará Buddhist dormo Moge zulum eccót goillé gorók goi, honókkada no andeka gorí félaitó, ar cuk háçiyóre tákito de héndilla midiya iínore modot gorá zettót mare bon gorí diyé, tarár torfóttun ehón uzor der ar dorhás gorér, foór dórer de héndilla dahá za. Ar e modot ibálla buliyóre, Bormar bútore dimokresi torki óibolla buliyóre ham gorér hoódde iínolla beci zoruri. Ar ibá modot no gorédde óite gile Cinar pawar Bormar bútore aró beci ói zaibói goi. Amerikar modot no dadde óite gile Amerikalla nuksan óibo de. Ar deri foijjonto iínore ruki rakédde óite gile iín beca beci halot hóraf ói zaibói goi buli hoiyóre Human Rights Myanmar, HRM or torfóttun goto hailla elan nama ekkada niyalaiyé de ibáttun zana giyé. Aró ódode Amerikar USAID hoóde ibár torfóttun Bormar bútore 34 gua foijjonto project soledde, héndilla 34 gua project ore tíya gorai félaiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar project híinor mare dholar 22 miliyon dholar, 22 miliyon dholar foijjonto estemal goittó de híin Amerikar bútore ziín niki thiañ foicá asé iínore Bormar bútore hána finar modot goittó de 22 miliyon dholar. Baade ziín niki dán tán al tal goré de híinolla modot goittó de 36 miliyon dholar. Baade dhaktarhánalla, dabai ocúdolla modot goittó de 22 miliyon dholar. Lekáfora Bormar bútore kolej, eskul, yunibásiti asé de híinor mare modot goittó de 30 miliyon dholar. Ar uggúa zibá niki US scholarship dito de, bos bana bidecor mare loi de fonná foraito de 45 miliyon dholar ibáre yó ruki diyé. Yáni yiántun Amerikaye elan gorónor baade hoi fara zadde Bormar mare hodún modot Amerikaye gorédde híyan. Ar itará duniyattún edún modot faileyó ódode modotor zorurot zentará asé itará mutabek no foóñsedde héndilla dahá za. Ar fúañti fúañti Amerikar torfóttun zibá niki TB biyaramot de, HIV biyaramolla buliyóre 10 miliyon dholar bosóre hosta gorér. Iínoré yó ruki diyé. Yáni Bormar mazé ziín niki nak tuliyóre hotá hoitó de, endilla ziín modot goittó, héçe bútore fúañti fúañti onorá yó hoi faribá, Ruáingga koumor fotó bisi bisiyóre duniyar muúntu háito de, ziín niki nak tuli tuliyóre hotá hoitó de, koum hítara añáráre represent no goré, en no goré, en goi, en goi, guzuri guzuri hoitó de, ítara thiañ yó ruki diyé de endilla dahá zar. Kiyólla hoilé, ítara ziín niki borbadi ókkol goittó, baade dhoóñr dhoóñr media ókkolore interview dibolla kucíc goritó, yáni tarár duan ziín asé, iín báci táke fán, duniyar muúntu foór ói táke fán, tará endilla hamani lagatar aiyé fán diba niki kucíc accíl, ítarattú no endilla ehón nam muk andár mikká ma óiye, kintu uitará ódde matá tuli asé, ar zonor foor no dóriyóre, nizor meénotor uore, nize duk goríyóre, hádde hítara ódde age zendilla héndilla, kiyólla taráttun ar zonor foor dóri há no foré, nize duk gorí hái fare, héndilla Arkanor project ziín niki asé, Arkanor bútore ze bái ende ham gorér, ítarattun ar zonor muhtaj ówa no foré, incállah, Allaye modot goríbo, tará nizor meénot goríyóre Arkanor zominor mazé Arkanor hók loibolla beggúne kucíc goríba buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.